May kadakal kaya katamo, anak tapa mo, metong karing kwentong dimdam tamo, yapin nung makanano niyang Lebanon, David, Igolayat, metong iganting mababanggit Filisteo king mumunang pamamasa. Masanting niyang dinan pansin, ing kapanwala ng David, anyang pignasaning labanan, ining metong iganting Filisteo. Anong waman sinabi ng Saul kang David, may agyong labanan ng Filisteyong yan, uling tutuka pang anak, makilabani, manibat pa inyang anak iya. Dapat kabangis na ning pisyag ng David kang Saul, kayo po pa'y siralob, makamalaari, ako alipan yo, makiyarap at makilaban, king Filisteyong yan. No ka rin manibat aning sika ng loob David. May banggit king mumunang pamamasa, nga nang sinabing David, dinigtas na ako ning Ginoo karing mga taramdang kukuring leon at oso. Yamurin ing magdigtas ka na ako, king Filisteyong yan. Ken may yakit ing pamangilala ng David ing kayapanan ng Diyos. At iti yang sangkan, anyami kasi kanyang labanan ning metong ay ganti, Igolayat. At kapamilatan na muning tiradol at ing kayang bato, ikwaning apatwag asambot, iningiganting Igolayat. Ngakupen, uri ning kapanwala ng David, ng Diyos mayapya. Nung makanano na initas ng Ginoo, karing mga taramdang kukuding leon at oso, pinwala ng yamur ng magligtas kaya, king Filisteyong iganti, ang makilagyong Golayat. May kadoyan ing metong masanting bagay sukat tamong dinan ulaga, na nuyaman katindi ng harapan tamong kapag subukan na naman ing laban akyakatang arapan, kawangis ng David, panulan tamong mayapya ing Diyos. At yan mo naman mekad ing metong amasalang mensaheng papasyag ng Ebanghelyo, anyang ing Ginoo, king sinagoga, misan pang king kayang pamanaral, at inyang pepakayap amasakit, metong yung lalaking, ating metong apanat agamat. Anong waman balo ng pamarokan da, dingaliwa, ing kayang daraptan. Migit lalo na, dening taong manintun busbus kening kayang daraptan. Pariseo, eskriba, at maging ding makatwaning balen, amanintun kasangkanan ban kanita, akwareng ipahamak. Ding pariseo kimebasang Ebanghelyo, pamarokanda ing daraptanan ng Ginoo. Kinginyasat anyang awsanin ng Ginoo ining lalaking makimeto nga panatagamat, kit na nga nala. Isa ning makayag pangking batas, ing gawa kang mayap, o ing gawa kang marawak tingal doon ing sabat, ing sagip biye, o ing makamate. Dapat tela may kibat. Ating kamwa at kalungkutan amiyayo king lupa ning Ginoo. May kadulinan itang matsurdang nasa dening pariseyo. Kambeda naman dening tawa ng Herodes. Anong nuking ba ng tauli? Kay ba't niyang pepakayap ng gining lalaking meto nga panatagamat, pisabi-sabi ra kanita mo rin nung makananureng apapate, Yesus. Masalaking Ebanghelyo, bilalag na ning ginuing kayang kayapan. Dapat yung kayapan, mekad sukat medinan kaganapan. At makanyantang medidinan pamikatagon, ingay mo tangalan ng kayapanan ng Diyos nung naita mo man, at yung tamong ipasyag akayapan na sana, adinan mo namang kaganapan. O yan yung meto nga paganakang akit tamong babiyana ng Ebanghelyo, kaniting kaya katamong banala kapag masusyan. Sukat din ng kaganapan, ing papasyag tang kayapan. May kadening pariseyo, pati na rin yung tawan ng Herodes, isipan ng atin lang mayap agagawan. Para king sarili ra, para king balen o para kaning aliwa, dapat ngakupen, kawangis na ning kayapan, apisyag na ning Ginoo, meto nga bagyang pepakit na at petutwanan, nung makanano ng pignasang dinan kaganapan, ing kayang kayapan.
Nandin gaganakan ko rin yung maging bisitang menibat pakarinking sa Lapungan, Candaba. Dati ko lang parishioner sa niyang panahon na may destino kong 2001 hanggang 2005. At ining metong kasi ka rin inyang may destino ko ka rin sa Lapungan, Candaba, elementary pa mo at night siya, sasawop mo naman king kumbinto, king parokya. At ako nakamalayan na niyang panahon na anak pa mo, sabi ko kaya o king pamilya na po tang ating dagatanging panahon ating mamakyasawa karela, sabi kong sana ako yung mangasal. Nyanan din pintalanda ko at atinong schedule king San Andres Parish king tutuking bulan 19 at migsariala ka na ako ban kanita pakisabihan na nung malyaring ako yung mangasal. Metong ka rin kaya beda, man aliwa ka na ako kasi kamag-anak yung inanang sel, di Asis Pelayo. At nandin dakyan na nitang kaya kaming pamipagkwentuhan, napisabi ing misa, keng FB live streaming, abanggit na ning imana ning babae nung makiramdam mo si simbay ning kanakong dara. Pero ing meto nang sinabi ning dara, balang biyernes nga napakiramdaman kay Yamong Alben kayang programang King Lagyo ng Yesus. Dakalapami katagon nga na niyang panahon na may nga COVID la, dening keng pamilyang pong kamag-anak, pepayabi ako la keng pangadi, at mipaldan la. At makanya nang kinilalang dara ko nandin ing kaya pa ning apong Ginoo, at ikit ning masalang menigobra ing apong Ginoo, at pisyag ning kaya pa na kapamilataning radyo ning kiyakatang Archdiocese, ning programang King Lagyo ng Yesus balang biyernes. Makanyang mekad mididintang pamikatagon tangalan taming kaya pa na ning Diyos. At kaburyanan ng Diyos, ing midinang kaganapan ng kayang kayapan, mekad potang emu potang mipapakayap tamo, nune potang magita mo namang mayap. Itamang hiling testimony midake niyang midabasang biyernes bengi, king atlong pamikatagon, Miss Jetel Zapata, at inyang tinggap agrasyang pakayap. At ako man kamalayan, karin king Santa Clara, king monasteryo, niyang banwang 2005 yata ita, nung yak magkamali. At makanyang may kasimba, kitang kadwang Aldon yung nobenaryo. At kitang panahon na ito, uling atin niyang diferensyeng ing Jetel at pati ng kayang asawa, may ating problema keng fertility ng kayang asawa. Pero king kaya pa ning apong Ginoo, kay bat ng sinibang August by September, milam na niya Jetel, ang yang inverted ya fallopian tube. At mikatagon pa niyang misa na may sakit ya, at kabud na mo, delano ka ning bitis na king shrine na ning Birhen ning Lourdes, karin king kabetikan, at kitang panahon nito, ako na ing shrine rector, at siyempo na akong magmisa, at may kiyabe keng misa, at may nyawad kapaldanan, at tinggap na yung grasyang pakayap. Itang katong pamikatagon, meging malagwa, ing pamikit ming Jetel, kasi parishioner ko la, at anyang misan pabindisyon na yung kayang bali, kitang panahon na mika skin allergies siya, at pila ng bulan papatudtod, at kitang dakyan yung kayang kwento, ako nakamalayan, kay ba't kayang binindisyonan ing bali, may bindisyon niya naman para king kayang kapaldanan, at itang kabeng yan, meging manyaman niya tudtod, Jetel, kumpara niyang 3 bulan nalos papatudtod, uli da rin kayang skin allergies. At karining atong kwento ng Miss Jetel Zapata, karagula bagay na king 3 beses na mikatagon ning pamikit mi, at makanyang mibulalaging kaya paning apong Ginoo. At pasibayo, mi patutwanan ing kaya paning Diyos, at makanyang mipaldan kinayap. Manano na sanang kanitimisang kaya katang yampang, bulalag na misan pa ning Diyos ing kayang kayapan. Pero kaburyaning Diyos, ing maging ganap ing kayang kayapan, may katpotang pakayapan na katamo, at midinantang pamikatago ni tamo man, tapat lang gampanan ing kaya katang mission king bie. O king metong abanda, itamo man, apakit tamo, ing kaya katang kayapan, king antikaniting paralan, maging ganap ing kayapan. Kayapan ng Diyos, asana midinang kaganapan, makanyang tamong adwan ing grasya ng Diyos, ban makibat kening panagkat na niting kaya katang pamigunam, kaniting kapag banala kapag masusya na kaya katamong darawon, dinantang kaganapan, papasyag akayapan, magitang kasangkapan, ban aliwa, asopan. Tadiwas ka rining pariseyo, pati na ka rining tawa ng Herodes, abala mo mawari maging sumbagal ban ing kayapanan ng Diyos, medinan kaganapan.
Makanyan magkapilit siya sa imbalang metong kaya katamo. Ban kanita king arapaning Diyos, tamumutang alaning kayang kayapan, no na dinan tamo iting kaganapan, ketang pamagkapilit tamong magimo namang kasangkapan, banding aliwa, mipakayap, potang asosopan la. Makanyan tamong makibat, kening panagkat at tanaga ami sa Diya, makapatungkol kening panagkat na niting kapag masusyan king kaya katang pamigunam. Dinantang kaganapan, papasyaga kayapan, magitang kasangkapan, ban aliwa, asopan. King katahimikan, makanyang tamong yaning iyarap king Diyos, king kaya katang kanya-kanyang kayadonan, nung nanumaning kaya katamong sakit na panamdaman, physical, emotional, psychological, spiritual, o may kading kaya katamong familia, kamag-anak at kaluguran, lalo na kaniting panahon, may kakarakal la, o sana, diritak na la, ding sasakit, sisipon, manguko, lalagnat, at maging positibo king COVID-19. Kawangis na niting akwento da rin ng darang, may misita nandin, ating metong mabuktot kita karela, at alang bisang tanggap hospital, uling malapit laking San Miguel Bulacan, tinggap, at may pabandala pang gana ka rin king Nueva Ecija. Dapat uling lungubi hospital, ining mabuktot, ban manganak, anyang itest demig positive yaking COVID-19. Sana itang baby, po pa ining mismong mabuktot, tanggap ng grasyang pakayap, ban kanita, kamtaning kapaldanan. Manahimik tamo, ban kilalanan, misan pa yung kayapanan ng Diyos at yung kayang kayapan, makanyan tamong tanggap grasyang pakayap, ban mipaldan, kumayap. At kawangis ng David, nanumaning laban ng kaya katang arapan, panwalan tamo, at yung tamong Diyos ang makayantabi at yung Diyos mayapya at sigurado tamong mipaka. Kayapan tamo, sukat